Lo, ceket maran beroas. Enggak kali boyem ronas nih. Lo, mbe taoq bale ne, Ika jaq. Joret. Oh, iye kancem rembak jok nani. Oh. Nah, ne Lulu ne kance Ika ne. Ternyate ceket ne beroas ne. Ndeq meh bekebayaq pade lu. Ketika sudah berjam, ya. Lupa caranya make up, ya? Ndeq apa lupa cara make up, laguq ndeq naraq. No. Suruh itu nanti babale. Ya, hadir no nenda. Eh, teboyan cowok main ini. Eh, teboyan cowok tukang suling. Sai cowok tukang suling? Ya. Badeq nane. Nek boya YouTube, garaq kuota. Eh. Lu, lupaq ke aran ini. Oh, Li. Eh. Inget ini piran. Weh, enggak, nane jaga. Enggak. Bau jujur nani, langsung tonton ini, nonton nih anda. Ndeq nonton ini. Li, tetungkah mun nanti ya, aneh. Aneh, adeq saq langsung boyan diriq nane. Pira meq main, Ika? Pira meq main? Nani ne doang. Ote do meq anu bareng deh. Oh. Gangsar atau teno, Ka? Gangsar atau te tame milu? Oh. Deh. Une, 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 tetu, une, une, tetu nengkah tio, une, une. Ya. Une dok komen. Nani adalah suling andalan doang. Ayo, baru suling nani. Li. Baru suling. Aneh. Salaq ini. Harus kediq merubah. Apa nih rubah? Nah. D ne no rubah siq T. D ne no rubah siq T. Dua pira to, Pak? sama momot. Aku sama momot. Li, araq jande tao beroas nih. Ternyata lah andalan nih. Kau, eh. Boye nene, ngomen nene. Suruq mbe pacuan tie kak uni nene. Ndeq ane ngomen nene. Li, Li, nani yang kayak share ni buke tandai ni ya. Ya kembe ne. Li, ternyate uluq nendeh mbe-mbe entan nyocok doang, bejilbab oke, nyapu oke. Ha. Wis. Anu ne, taun goyang inul uni ne. Taun goyang inul uni ne. Aon macel ne liq Puang Rase. Li, masih kadu Facebook mengano? Tandai menanya kance nie. Juliano. Laguq araq Julia lain ane dah. Sampai kadu me. Sekeno. Ketandai kance nie nania. Mangkayen, mereka. Dende, dende, dende. Ndeq, ya, santai, wah. Kembeq, nah. Ka, piran yang menari? 3 tahun. Aduh. Ya, Aldi, Aldi. Ane, Li, salam kunin. Sampai baca salam tu. Ha. Ngeterima naq tondeq unin ne, Li? Ngeterima naq tondeq unin ne? Wagaman aja. Aneh mah. Mah. Aneh. Lamun sida aja budu sida. Ndeq. Lain nah ndeq ni. Ndeq ni aneh laguq no. No, no, melen, melen sampai salam ni kan. No. No lu sampai ya bebalu dia salam. Nah. Astaga. Oke, para subscriber saya Jaba Official, besok hari Senin kita sambung lagi ya bersama ini adik kita yang cantik ini, Lulu Almarjan. Oke.